Якім бачаць навакольны свет юныя рамеснікі Віцебшчыны, можна даведацца на выставе «Код майстэрства». Экспазіцыя адкрылася ў абласным метадычным цэнтры народнай творчасці. Увазе гледачоў прадстаўлены работы навучэнцаў гарадскога цэнтра дадатковай адукацыі дзяцей і моладзі, індывідуальныя і калектыўныя. Багатая дзіцячая фантазія знайшла ўвасабленне ў розных формах і вобразах. Кераміка і ткацтва, саломка і бісерапляцення, мастацкая апрацоўка скуры і драўніны. Ёсць на выставе і работы, выкананыя ў аўтарскіх тэхніках. Я свалял «Троицу из Простоквашино», потому что это мой любимый мультфильм. Я валяю уже год. Первый раз сделал сову на День учителя, сделал свою кошку, сделал змею. Была сказка «Прагна багацей». В этой сказке рассказывалось про двух братьев и про рыбку, которая исполняла желание. Я нарисовала рыбку с цветочком, который исполняет желание. Я вышиваю крестиком и просто вышиваю. Иногда еще узоры вышиваю белорусские. Эта выставка – итог работы по проекту «Город мастеров», который был на протяжении 3 лет реализован в объединениях по интересам отдела декоративно-прикладного творчества. Мы знакомились с работой домов ремесел, изучали творчество народных мастеров, носителей культурных традиций. И дальше уже накопленный опыт мы активно использовали в работе объединений по интересам. Ребятам очень нравится изучать данные техники, и они активно используют их. Старажытная народная традыцыя і наватарства сучаснай моладзі. Выстава нішто іншае, як сімбіёз творчасці пакаленняў, своеасаблівы код майстэрства юных рамеснікаў Віцебшчыны.